Sadag. Napalabas, iti panagsarita da Albert ken Laika. Sinaludsod ti lalaki no anya ti plano ni Laika. Di na magnapay no kayat ni Laika ti agtalay na idlatan a babaunen aginggat inggana. Kinunamit ni Laika akayat napay ti agsubad iti adon at tulong ti pamilya ni Albert. Isu asaan na nakasao ti lalaki. Iti sabali a bangir, kinagura ni Misty ti panangputed ni Dan iti saritaan da iti cellphone. Kabigatan na, kinumprontar na nga rod ti lalaki. Iti may sagundaway, nagsarak met da Don Amado ken Don Fausto. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Sadag! May papan kadimanan kini Misty daytoy? Panyero. Hanya nga minaya ti parikot kan kuana. Saan may panggap ka ni Misty daytoy? Kinasinarak ka gapo iti sabali a banag. May papan nga rod iti anya. Amado, kaya't ko pagsaritaan tati may papaan ka iti negosyo ta. Anya? Sabay lakumata di mo tagidaksen dayta. Ne. Apay ko mga aramidak dayta. Apay, panyero. Anya ka diti parikot kadagiti nagsuswanta ang negosyo. Ibagam tapno maurnos adagos. Pampanunutak akasayaatan siguro. Nubingayan tan. Anya? Anya iti panagkunam, panyero. Panyero. Anya ti parikot. Kalaat dayta desisyon mo. Kaslangamin kayat kulangan ti agabroad. Al-alukuyak ti anak kong agsubli kami langin iti abroad. Tangayawan sana talaga tinamnama. Panyero, di ka kumamat kalaat-latan ng desisyon. Pangasim kuma. Sana kaskarin at ibagbagam. Panyero, Panunutem kumapay na imbag ti may papaniti day taabanag, panyero. Nasa pakaan nagawid iti kalman. Saan ka pa yan anang rabii? Ita, saan ka manin asumrak iti opisina? Anya ka di ti mapaspasamak ken ka, Albert. Awan, nana si Mang. Di na ko mapagdanagan. Kahit ko lang ito ginana. Tangay, awan mo tinapatid nga aramida ka di opisina. Barok. Numabalin lang ko matag out of town, aramida. Amangan nga minukalat nga dapat kasapulan da kanya ka di office. Iso adi toyak latan balay nga ginana. Ibagam man kanyak ti agpaiso. Nana si Mang. Epekto ka di dayta ti panagsarita yo ken ni Laika idi naminsan. Ne, apay ang nairaman nila iti salitaan, nana. Kayat ko laapan kan, Albert. Nana si Mang. Awan ti pa kayo naigan nila iti mapaspasamak. Iso asaan tayo ko mga iraman iti saritaan. Nasaya at tasika ti adda ditoy, Laika. Senyora, Nabayagsa na di mo inasikaso ti hardin ko. Nagadon dagiti nagango abulong dagiti masetas ko. ha? Saan, senyora? Kinapudno na. Kas asikasok laang itay. Tonta! Imbagak lang nga ruden at di mo inas asikaso. Ita, ibagampay laang akaas asikasom. Pagbalin nakpay nga ulbon. Senyora, Jak ibaga, no jak nakita. Iso nga inka si kaswan dagiti masetas ko iti hardin. Sakbay amakabil ka! matungpal, senyora. Wanya, panyero. Umanugot ka kaditi imbagag. Ulitek, panyero. Saan akaskari na ti kayat mo ang mapasamak?
Sa bagay. Gusto ka, Panyero. Agyaman ak tamawatan nak. Ngam di kag danag. Kasaritak dagiti abogado ta. Sige, umanong ko tak nga rod, Panyero. Ngam sapay la ko ma, tamapasamak matikid daw ko. Mabalin ka di. Mapasamak, Panyero. Apay kid di na saan. Tilaang kid daw ko. Saan pa'y kuma nga ita? Kasla maaw-awanan akon iti ganas, Dan. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Kinalikagumak idi nga imatunan ti negosyo. Tati ammo, kat maya si dagak ken ni Albert. Nang runa idi adda plano na amang ibangon iti foundation. Ngam na opayak idi saanan anatuloy. Misty? Plinanok nga artapan ti maararamidan na iti negosyo da. Ngam kasla maaw-awanan akon iti ganas. Anya ka kadi, Misty. Narugyamon ti amin. Nakairugi mo tan binilin ko. Ita kadi pa'y nga ag-back out ka? Dan, Di ka mapukawan itinamnama. Oray pa'y no saan anasaya at tipanggap mo. Nakasaganak amang tulong ken ka. Ininutin ang matungpal ti amin. Isu adi ka sumuko. Ta iti mabiit. Patsyak ang maarami din ti amin akayat mo. Kat no itay laeng nga inurnos mo dagita masetas ni Senyora. Saan ka dilay ka? Apay aday taman ti as-asikaswam ita. kasapulan ngamin, Nana. Anya ti kayat mo asawan? Kinasarita na kitay ni Senyora Caridad. Nabaybay ak kanon dagito'y masetas na. Anya? Kasta ti kunana, Nana si Mang. Isungas asikaswak manen, tapna awan ti makunana. Ay, anyan. Una yun ni Senyora. Sana balen. Ti importante kat saan ang makapungtot ni Senyora. Sa bagay mo't kit di Ala nga rod. Makaamu ka pa'y laang dito'y, Laika. Apay akas laaborido ka asimangpet, amado. Diyak nga mininamnama tinagsaritaan mi kini Fausto. Ha? Apay? Oh, Anya tinagsaritaan niyo ka ni Fausto? kaya't na kanun, amabingay ti amin a shares mi, iti negosyo mi. Taapay? Anya ti rason? Kaya't na kanun nga lukuyan ni Misty, tagsubli dalaangan ija abroad. Anya? Ane? Kalaat day ta. Isumat nga ron ti kunak. Naimbaglaki din ta na lukoy ko, asaan pa'y laang nga ita ti pan nakaramid day ta. No kasta, desidido ni Fausto. Kasta tinadlaw ko. Ngem sapay la kumatag bali umatlang ti pangaddang na. Bayat ti panaglabas ti aldaw. Ngamin, sayang dagiti narang aya negosyo mi. Nukalat ama bingay-bingay. Madida ito'y ang mapaspasama ka. Apay aklat akas jet ibagbaga ni Misty. Ang mga nukla at nga ibatan na ti posisyon na iti opisina. No bilang ta ibatan na ti posisyon na. Saan nga imposible asyak ti mangsukat kenkwana. Addan samit pagsayatan na. Anya nga tanusugsugak adinan imatunan ti negosyo da. Ngam kasanon no saan asyak ti isukat ni Sir Fausto. Kasi akmat. Ay, saan ang mabalin ang papasamak ti kasta. Iso nga ikagumaak pa'y laang nga alukuyan ni Misty. Adi na baybay ang tinaitalagkin kwa na ang negosyo. Bayat apan panunutek ti kasayaatan ang mapasamak. Laika,
Ita lang analpas ka, nagdalos iti hardin? Pasensya kayon, senyor. Siniguradok namin ang magustuhan ni Senyora Caridad ti pan nakadalos na. Laika, Diyak kayat nga dama ko na ni Senyora iti trabaho. Iso ngayon ka gumaak nga inaramid ti amin nakabaala. kinapudno na. Awanan ti makunakpaykan ka, no may papanan iti trabaho ti pagsasaritaan. Iso mas dawak kini Caridad, tasan na kontento iti aramidem. Nadnadlaw a pagpupudutan na ka. Senyor, Di nakapailangarod ikaten a babaunen, no iso ti kayat na. senyor, kayat yu kadimot a pumanawakon? Ha? Daytay ko mapudno ti isong batyo kanyak, Senyor Amado. Kayat yu kadimot a pumanawakon kas babaunan niyo. Di ka kadipay laagawid, Dan? Ha? Ni, Misty. Alas 3 lang iti malam. Afternoon break tayo lang. Kaya't kong tagawid. Awan ganas kong agtrabaho. Misty, apay ka di akasta kamaten. Sayang dagiti narugyamon, no agkasta-kasta kakit din. Baya matulungan ka. Saan ka mo't abay-bayan ka? Pangaasi, Misty. Kaasi mo't dagiti empleyado nga da iti babaam, no saan mo idan ama idaulwan. Adda ka mat. Sikan ti makaammo kadakwada. Ha? Si kamot, Misty. Saan akas ka rin na dayta nga ibagbagam? Diyak kayat apagsaritaan ta itadayta. Kayat kon ti agawid. Amok Caridad, parparigatam ni Laika. Anya ka di manin dayta nga ibagbagam. Naglawag. Uray no nalpasnan at tirinabaho ti may sabanag. Kaya't mo apaulit kan kuana. Trabaho na dayjay, Amado. Apay no ikatumlaangan ababaunen. Ngam itikasta ngar aramidem. Nadadaal ka din ti ulom? No ikatekas babaunan. Kasanupay ang masubadan na ti panang tulong ni Albert Cancwana? Di mo ka dinapanunot. Amanga no nakarkaro amaadaan kayo itisan apag kinaawatan kini Albert gapo iti aramidem. Anya. Iso a panunutom kumana imbag dagiti aramidem, Caridad. Amanga no pagbabawiyam to dagita. Alan, balasang ko. Aginana ka pa'y. Saanan, nana? Sa anak mo't anabanog ka? Anya kat ta saanan? Kasano ko maasaan ka amabanog? Kat inulit-ulit mo tinagdalos ijay hardin. Saan anadagsunday di at trabaho, nana? Kan amoyo matapagayat ko at taripatwan dagiti masetas. Iso nga awan anyaman na dayjay. Ay, nabalasang ko. Di kan agkad-kad. Alakit din. Aginanakan. Mabit lang tayalaan ka iti mainom. Ay, saan, nana si Mang? Babaunanak ditoy. Iso asaan arumbang apagserbyan na. Rimuaran dito yung opisina ni Ma'am Misty, Sir Fausto. Agawid ka nun. Ne, nagsapan. Apay ka di manan. Diyak maawatan ti kayat na, sir. Iso ada kayong tulangan ti makisarita kinkwana. Adda ka di sana nasaya at napasamak dito opisina. Awan mo't, sir. Apay nga roda kalata nagawin. Kinunak mo't ten, sir. Diyak mo't maawatan no niya ti mapaspasamak. Basta ko na nang agawid ka nun. Oo na yun. Sana bale. Kurayak langan dito balay. Agyamanak, Dan. Dayjay lang. Bye. Bye. Ti amo ni Sir Fausto. Napudno akin kwa na. Kastamot lang ti pamati ni Misty. Ngum ti saan da nga amo. Agpadadala ang apagay ayamak. Dayta lang amin ti pamuspusan. Tapno makasigurado akmet. Ngum nasken nga agan nadaklaan.
Ta siguro, siya umit ti madaksan no mabistudak. Sa bali ti madlaw ko adjar ni Albert. Apay, Dinak ikas kaso. Kas lakit din kagoranak. amangan no madmadlaw na ti aramidam kinilay ka. Buisit kit diday jay a babay. Kanayon latan nga iso ti pakaigapuan ti saan tayo a pagkikinawatan. Karidad, Oh, saan kit din? Kanayon nga isakit ni Albert. Kan oray si ka. Makapasuron. Makapauman ti kastoy. no naumakan, aramidam on ti rumbang. Waya-waya amon. Sumartang kan. Di na kontraon ita. Tanapudot ti ulok, amado. Ala, makamu ka nga rod iti biyag mo. Kunak no maladaw manen nga agawid. Ngamsan mutten. Addan ti anak ko. Tay jayan. Dimsagan iti lugan na. Uraya kun ditoy. Adda ka mutten, iha. Adda ka di parikot. Nabambanog akon, Papa. Anya. Umaak kit din. Anya ka ti pakaumaam, iha. Amin abanag, Papa. Iso ajaksan kayat. Sumuko akon. Iha, payakasta ka. Anya ti kayat mo asawa na sumuko kan. Anya ti di mo kayat. Diyan kun kayat nga imatunan tinegosyo tayo. Anya. Anya ti aramidan ni Don Fausto, iti dayta anakunan ni Misty. Gagayem, di uliwayan adenggan, ti tuloy, ti nobela tayo anapauluan. Sadag! Sadag! Napalabas, naklaat ni Amado idi imbagakan kuana ni Don Fausto, akasayaatanen no bingayan dan ti amin a negosyo da, tapumanaw dan kani Misty. Inalukoy ni Don Amado ti panyero na, tapno agbaliw kuma ti panggedeng daytoy. Iti sabali abangir, no pay leplepas ni Laika adinalusan ken inasikaso dagiti mula ni Doña Caridad iti hardin. Inulit namanen at inaripato dagitoy, gapo ta iso ti bilin ti Doña. Kabayatan na, saan anasaya at ti jar ni Misty asimmangpet iti balayda. Itagagayem, denggen nyo ti tuloy, ti nobela tayo anapauluan. Sadag! Maumuma akon. Anya? Anya ti pakaumaam, iha. Amin abanag, Papa. Iso ajaksan kayat. Sumuko akon. Misty, iha. Apayakasta ka. Anya ti kayat mo asawa na sumuko kan? Anya ti di mo kayat? Diakon kayat nga imatunan tinegosyo tayo. Anya? Nagado dagiti pakaupayak. Iso akas na diakon kabaulan. Kasta ka din na talaga ti kayat mo. Papa, No kasta talagan ti kayat mo. Husto lang arod adagdag ako ni Amado. Tapno may daras ti pan nakabingay ti shares me iti amin a negosyo. Kat mapantalangan ni Jabrod. Kasta ti plano. Tangay makitkita ket saanen anasaya ti mapaspasamak ken kaditoy. Amok iha. Uray no di mon aklunen a mismo kanya. Nakaron ti pan nakapasakit mo. Gapu iti panagayat mo ken ni Albert. Iso akasaya atanan tinapanunot ko. Papa, mabit lang. Saan kayo kumangag darasudos? Saan kayo basta mga dinglatan?
Di mat sika tinagkuna maumumakan. Aramidak lang ti amok a solusyon iti parikot. Ket day talang ti pamuspusan misti. Awanen sa balipay. Laika, saan anasaya at timadmadlaw ko? Nana, Mga nukalat-latan nga da mapasamak asaan anasayaat. Iso nga agannad ka lang, An nadam ti amin atignay mo. Liklikam ti makaaramid iti saan ang magustuhan ni Senyora Caridad. Tano mapasamak dayta, sigurado ang madaksan ka. anya? Nabayag kan nga agpapaay ditoy. Kabisado mo ni Senyora Caridad. Awan ti santuan na. Saan apulos ang nagbaliw ti pannakilangan na ka? Talagan sa akasta, Nana Simang. No babaunan ka, kanay na napudot ti ulo kan ka ti among. Laika, sabali ti sitwasyon mo, iti sitwasyon ko idi. Nalakalaang anaalak tirik na ni Senyora. Ha? Iso asika, agan anad ka, narigatan. Amangan no adda mapasamak, adi mo magustuhan. Ni Misty. Apay nga eh. Hello, Misty. Diyak magustuhan da ito, Hidan. Ha? Apay? Anya tinapasamak? Kaya't ni papangagabrod kamin. Anya? Kasanon dagiti negosyo yo dito'y Pilipinas? Plano na nga i-pull out amin dagiti shares na kadagiti negosyo dakin ni Tito Amado. Anya? Ket anya ti imbagam? Diyak manugot. Siyempre. Diyak kaya't ni mapan ija abroad. Nasayaat mat no kasta. Iso ang tulungan na, Dan. Panagkunak. Nasken nga ipakitam ken ni papam. Anakarkaro pa'y apasaya atom ti panangasikasom iti negosyo yo. Iti kasta, agbaliw ti pangedeng na. Apay kadya ka na yun anapudot ti ulo yo, mama. Pagkunamat, iho. Mama, kabisado kayon. Amok to gali yo. Ha? Amok ka no dadiyo kayat. Sana napintas ti mudyo. Ti kayat ko maamuan. Kayat no apay. Dinaklatan ikas kaso, iho. Mama, Mapunas tumot laang daytoy ang marikriknak. Basta di na kumalatan ikas kaso. Papa, ang mga na-stress ang itikado ti trabaho. Isakas ti tinakunak itay simang patag. Iya. Ngam ita, napanunot kon. Saan arumbang dayjay nga imbagak? Amom asikati amin ko, iya. Aginggat mabalin. Jak kayat amarigregatan ka. Kang runanan ajak kayat amasaksakitan ka. Papa, Iso ano di mun kayat? Mapantalangan ni abroad. saan, Papa? Oh, Nakunak matan. Nalabit nga stress lang. Ngam gadi, diyak kayat ang mapukaw ti negosyo ta. Kayat kulatan nga imatunan, Papa. Nagsarita kami itay kan ni Albert. May papanitian niya, Nana Simang. Imbaga na kanyak, anas kan nga agannad ka. Ha? Apay, Nana. Husto ti imbagakkan ka. Sabali ti jar ita ni Senyora. Amangan no kalaat nga anya ti aramidan na. Katday ta ti rumbang aliklikan ta. Nangrunakan ka. Amangan no makasirip iti gondaway amang kabilkan ka. Di kay agdanag. Karayon nga agannadak. Tanangat ti amin at ignay ko. No kastagayam tinapasamak. Husto nga rod ti kunakken ka iti cellphone idirabi eh. Dan, Panagkunak. Saanen arumbang nga ipakitam ka ni Sir Fausto amaupopay ka. Ta iti ka nito ang makita na akasta kagayaman. Amangan no patuloyin na ti panagabrudyo laangan. sa anak nga manugot.
Adda dagiti nasken alupasak ditoy. Jak pumanang aging gaadyak mairing pas. Misty, Ket si katimang tulong kanyak dan. maipapan ka di dayta ken ni Albert? Jak ilibak. Nalpasan titulagan. Siyang tirumbang nga itungpal ni Albert. Awanan ti sabani. Apay adinak ikaskaso, amado. Gaputam kag nga mga nuwag subang talagang karidad. Anya, Diyak kayat nga agapata. no di mo kayat nga agapata. Saan ko maakas ta tirumbang at tratom kanyak? Anyaya ti aramida ken ka. Di mo ayunan ti kayat ko ang mapasamak. Karidad, maaramid mo ti amin na kayat mo, saan ka di? Kasano ngay bagam ita, di ka ay ayunan. Jakamukan ka. Nagrigat ka akasar sarita. Pangasim ko, mamay. Bakit kan lakaitan? Sapay lang kuma... Dinakpangpangtaan, amado. No ide kat awan tinaaramidak. Saan itan? Iso apadasam laang ti agaramid iti jak kayat ita. Tay pasigurado kan ka. Di mo magustuhan ti aramidak. Adda na patagapapanak, Laika. Senyor, Gamsak baya pumanawag. Kaya't kabilinan na naimbag. ha? Anya dayta, senyor? Napudot ti ulo ti asawak. Amkak nga mga nuan niya ti aramidan na. Amkak nga mga nusikan tukid di ti pagpapasan na. Iso nga ganat ka. Nang runa ket awan ni Albert. Naimbag no da dito'y ti anak mi. Takabalan na lapdan ti inana. Ngam no siya. Awan matla ti maramidak. Senyor, Sabay la kumatay pangagnak balasang ko. Iti kasta. Saan ka amadaksan? Ay nalay ka. Siyak ti madanagan iti kastaan na saugan ka ni Senyor Amado. Nana, Mismon ani Senyor tinagsao. Kaya't asawan dayta. Pudno amin ti paliiw ko. sa anak ama-amak, Nana si Mang. Anya, amom ka di ti ibagbagam? Di nakpagdanagan, Nana. Kas itinakunak, sa anak ama-amak. Ay, por Diyos kamat nga ubing. Mataya kon iti danag. Hangam si ka. Kasta ka pa'y laeng akalmado. Gaputawan mo ti amo kabasol ko. Apamkotan ko man ni Senyora Caridad amang dangran kanyak. Addaak ditan. Ngam kasanun no ipamuspusan ni Senyora ti amin. Anya ti aramidam. Diyak mo't makaliklikat. Agpapaayak ditoy. Saan ka di, Nana? Laika. Kat da kayo na mismo tinangibaga. Naskan at tanangag titignay ko. Kat dayta ti aramidat. Oh, dagito'y apapeles. Kasapulan nga adalam man ang dagito'y, Misty. Dakkel nga investment ti maisarag daytoy iti negosyo yo. Dan, No maaproban dagito'y, masigurado, maragsakan ni Sir Fausto iti bunga na. di mo't imbagakan ka. Asa anak nga interesado ka dagitoy amang ngayat nga ag-invest iti negosyo nga imatunak. Pudno, ngamkas iti nakunakon, makatulong dagitoy, tapno mamati ni Sir Fausto. At talaga nga interesado ka pa'y amang imaton iti negosyo yo. Anya mo ti kastoy apapaaramid mo, Dan. Kinid daw mo atulungan ka, Misty. Daytoy ti amok akasayaatan a pamuspusan. Isu asapay la ko mga rod, tamaki ko operasyon ka kanyak. Imbaga ka din ni Amado no napanan na? Saan mat, Senyora? Basta pimanaw latan, kasta ka di. Wen, Senyora, kan amoyo mat, jak agdamdamag no kasjay nga adda papanan. Huston! Nagadon asinaom.
Pasensyakan, senyora. Ala, agtrabaho kan. Saan ang nagadupay lang ay bagbagama? Agtrabaho kan, simang. Wan, senyora. Matungpal. Kumusta ti panangasikaso ni attorney iti amin, Amado? Fausto. Ay, sana day tati makagapo. Napay ngay mayak, panyero. Kasapulak ti kasarsarita. Apay, ada ka di parikot. Agsubsubli man iti sigod ni Caridad. Ano niya? Dahil tati agpaiso. Mapaspasamak man ti kas iti napasamak iti. Panyero, da kaya tayo na mapasamak tikas iti napasamak iti. Panyero. Nagnakam akon gapu iti napalabas. Amom nga dadagiti ba nag-ajak na ring pasidi. Amin dagita kat sikati ng irugi. Pangasim, Panyero. Jakun kayat asublian tinariribuk ang napalabas. Oh, si kanti mangi double check dan. Inaprobam ka din? Kapilitan. Ngam i-double check mo. Sige. Nasaan laga po iti... Anya? Apay adi mo ituloy. Saan? Makam mo ka. Ngam no maamiris mo akayat mo nga ibaga no nyaman dayta. Adak lang ditoy. Laglagi pa makanayon dayta. Diyak kaya't nadama ko na ni senyora iti trabaho. Isa arumbang na asaya atat. Bilin ni nana si mga tanangag ti amin at ignay ko. Bilin matla ang kanyak dayta ni senyor. Aramidak na ti rumbang. Diyak it ka na senyora iti gundaway amang dangran kanyak. Mapaay ni senyora. No plano nakapagaramidan iti dakas. Lumanas ka matla nga sigurado ti amin. Narigat mo no mapabainan da. Gapulang Sigurado ang laang Agosto ti ang aramidam, Laika. Senyora, Diyak kaya't akon di trabaho ka, tapno ako na lang nga nagagat ka. Amom ti diyak kayat, Laika. senyora, Kat kang runaan at diyak kayat. Ti agbalin ka anasingad iti anak ko. Anya ti mapasamak iti panagsarita da Doña Caridad ken Laika. Gagayen, di uliwayan adenggen ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Sada. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria ken iti met direksyon June Ributaso. Musika ken computer recording technician Mark Molag. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kani iti inkay Panang Tarabay.